traeth Morfa Bychan yn draeth poblogaidd iawn, a da ni'n falch o allu cynnig benthyg y cadeiriau olwyn yma fel bod mwy o bobl yn cael mynediad i'r traeth. Mae nifer o bobl wedi mwynhau defnyddio'r cadeiriau yn barod ac mae'r adborth wedi bod yn gret. Mae 2 gadar ar gael yma ar draeth Morfa Bychan i'w benthyg am ddim am gyfnod o hyd at 2 awr ar y tro, ond mae hyn yn ddibynnol ar y gofyn ar y diwrnod. Wedi i chi dalu ffi mynediad ar gyfer y traeth, 8 punt i gar, 4 punt gyda bathodyn glas, neu 16 punt i gartref modur, 8 punt gyda bathodyn glas. Dewch i gaban y traeth yn y brif fynedfa. Gallwch brynu tocynnau parcio tymhorol ar gyfer y traeth ar lein o flaen llaw. Mae unrhyw un sydd am gael bydd o'r cadeiriau yn gallu gofyn i'w benthyg, dim ond iddynt ddod yma i drafod gyda staff neu gysylltu gyda ni o flaen llaw os oes ganddynt gwestiwn penodol. Mae'r cadeiriau yn dod gyda harnes gallwch addasu i wneud yn siŵr bod defnyddwyr yn ddiogel yn y gadair. Eich penderfyniad chi fydd os yw'r cadeiriau yn addas i'r defnyddiwr neu beidio. Nid oes toist ar gael, a nid yw'r staff gwasanaeth morwrol wedi cael ei hyfforddi mewn symud a 3 pobl, felly mae angen ystyried hyn cyn cyrraedd. Oherwydd y ffordd mae'r cadeiriau'n gweithio, bydd angen cymorth gan rywun arall i helpu symud y gadair ar hyd y traeth. Bydd staff ar gael i egluro a chynnig cyngor ar ddefnyddio'r cadeiriau yn ddiogel. Mae hefyd angen cwblhau y gwaith papur angenrheidiol. Mae'n bosib dod i'r caban i fenthyg y cadeiriau rhwng y Gwanwyn a'r Haf, ond mae croeso i chi gysylltu gyda'r gwasanaeth morwrol i drefnu ar amseroedd eraill.